Good morning, and welcome back to my another new vlog. So, pini a-vlogs abangke nanglitum aphan neli share pon-ikpo, non adap aphrang breakfast kopisi selam pon-ik ma pu. Hi everyone. Sir Sota wake up lo jo, thural lo. Lasi non abangke neli adap aphrang di, pini ke Sunday, amatsi Sunday arni ke hem si dolam ipon bang ta hong damde, amatsi non abang selam ponpo, ekdom special lapen tangda prai keselam ahormu ta. So non abangke selam pon nang, kecheng abang neli pen damde lang ho, exercise kuri damde lang, tangte aphi si breakfast abang selam ponpo. To tangte video abang start ponlonang. Lapen non abangke breakfast keselam ponji aphan le hormu lahai thik ponbomlonang. Kechengsi nangji lake Harsun Care. Nanglitum Harsun Care do ta chok, kipidun lapen komhek le pidun ta chok. Neli abang pum phli lo jo ke-enpon, Harsun Care abang bihoi hai me didi. Lapen non adak pidun thuji kopi arong lo chini ma la nanglitum. Arvong paklang pu de, jo lake. Lake norohingho arvo ba thengsakso pulo hedi, Arleng alam pen abangke. Lapen laso thengsakso arvo ke hedi, akam vangpik anlo. Lake nanglitum hala banana chips keselam ahut hedi, lata pidundunlo, anke hala sira mane sangpher karnu ahut lata pidundun. Lapen ahut pen hala lang-ok ahan along hedi la adukso atum abang hedi, mane koson angjok atum abang hedi, lata pidundun. Lapen ako pokori ta selam ime, la thengsakso arvo hedi, chomepikpiklo angnim tokplung abang hedi. Lapen non abangke neli la-an ponlo sangpher. Pini ke sangpher pensi nelitum breakfast choponji, sangpher si kachornu ponji pi ale di, sira si karnuji, la lainong. Lapen sira ta hedi kaprek kaprek do, ing-arphle jat ta do, bara sira, joha sira ta ho, ason paphirsoni jat ta do, ing-arphle jat ta do. Lapen nelitum enpon abangke la asapso arthat hoi hedi, lason jat si sira abang enponlo. Lapen poha keselamji pi ale hedi kecheng abangke. Seta poha abang selam lote ason amung nang-o pulo, ako der derjin po pi ale hedi. Amat poha nangnelo, la sangpher angse si arnu ponpo pi ale hedi. Lasi kosonson si karnu pon ma, la neli nanglitum aphan nangche-share pon-ikpo, nanglitum ta nanglangdun-iknoi. Nanglitum theklo he, bonsita neli ta, neli kopisi keselam pon ma, lasi nanglitum aphan nangche-share pon-iklo. Nanglitum jongsi langle pulote skip kori detnoi. Jongsi lang pulote nanglangdun-ikbom moi. Lapen non abangke neli Harsun Care hedi, paphirsoni si laponlo. The-olo pulote alap do hamham pu mati di, lasi paphirsoni anta kali he, medium size lo. Lapen la thengsakso arvo ta cham-et, jat-et, alang hijir-et si lason ingphrun thorthorlo. Lapen neli angjok-o ta kali ke-enpon hedi, angpang hoi si enponlo, athe lason karnu ahan along ke lason asap angpang hoi ni ke-enpon hedi. Angjok lo pulote ingjir thulutpo. Lapen lake thengsakso arvo, Harsun Care, ekdom chomepikpo hedi, laso pangvoi ate. Lapen lake sangpher lo, lake ingti, lapen lake jangthu keme. So non abangke neli selam ponpo pulo. Dak gas on-ela, lasi non abangke neli gas on enponpo, pakar ponlo. Ladak neli birik pidunji pi ale di, ako phir matha thulo pidunde pulo, nolote osomar atum chudun-ede pu mati di. Sangpher karnu ke bajok ta aning hang, athe la tirim rai mati di, korai korai titi, amatsi kecho aning hang abang do sangpher karnu ke. Lasi non abangke sangpher karnu along ke jangthu ke do nangji. Athe lahai ke jokdun ason amung anta pame nangkokji, hala sangpher ta pame nangkokji mati di. Lasi jangthu abang do nangpo. Lainoi neli ladak Harsun Care lapen thengsakso arvo te hedi jok-etlo. La jok-et pen neli hala sangpher ta jok-un phitpo. Athe sangpher abang ta asap arthat hoi jat pinang mati di. Lapen ako sangpher kapamen an si Harsun Care, mane Harsun Care pamen an si sangpher jokdun-ik pulote hedi lake mo sangpher kemen ahut an ke Harsun Care ke ahok vai cheplang detpo. Lasi la Harsun Care kejok pen, thengsakso arvo kejok pen, la sangpher abang jokdundetlo. Lapen non abangke ingvoi pame nangpolang. Neli ladak ingti jok-un phitpo non amatsi. La jok-et pen ke la mix pamepo hedi. Kup nangnelo lake di. Kekuplo pulote henolo, la kup nangnelo lapu ingvoidunbom nangpo nangli hedi. Gas ame di abangke pabihoi noi. La mix dunbom nangpo. Jongsi ingvoidunde pulote, lake aklong rap hakpo. Lasi gas ame di abang pabihoilo. Anke kangvoi ke non stop lo neli ke. So nanglitum ta nanglangdun-ikbom moi, neli la lason selam pon-ikbompo. Lapen karnu loklo, non stop lo jo, iri ke, iri harja ke det an hedi ahut pen ke. Bonsita ta hangthelo, lapen non abangke neli ladak ingti asapso dok-o-ilang ason hedi amatsi ingti abang pidun thulo. Lapen ako kangvoi thulokpo. Lapen la-e noi. Jokrapet ma hedi, non abangke harsun ke-er thengsakso, lapen sira ta hedi, ekdom men rapetlo. Jongsi harsun ke-er si kecheng pamen paphrang, laso phisi sira abang jokdun pulote hedi, ekdom harsun ke-er pen hala thengsakso abangke ahok vailo kemanpo. Amat non abangke neli jokrapet mati di, harsun ke-er pen thengsakso jok-et aphi, jok-et pen mane sira abang jok-un phitlo mati di, mane jokrapetlo, sonthom ta amatsi non abangke kemen hedi, men rapetlo jo, sop ta. Jo la-e non. Seta men pame melang, ako pamen unang lang, la ekdom gas ame di bang di asap pathe hoi an cholang ni. Non abang la pamen pejo nang. Jongsi ame pat, ekdom pathe vur pen karnu pasekhak pulote lake di men me ako pen sekhakpo sira abang hedi. Chunu dakpo ingnep phlep ason dokokpo, kesek abang sekhakpo ingnep phleppo. Laso non abangke gas ame di bang ta pabi hoilo, arnu dunlemdetlo, la men jinpo hedi. Pura brown color vanglo pulote, ke kechoklo. Lapen non abangke finally sira karnu abang menlo jo, ko-an apor lone chonghong paningdinglo, adha ghonta abang nangpon hedi la karnu pon. Ke mane gas ame di bang pabi hoi pensi tunpon mati di. Gas ame di bang pathe-o pensi tunpon pulote lake di men me ako sekhakpo, amatsi gas ame di bang pabi hoi pensi tunponlo. Pura golden color lo jo, neli gas ta bon-ik cheklo. Lapen theng alongsi tunpon pulote di, theng ame abang thor nangnelo, la akri an pensi pamen pon nangpo hedi. Lapen nonke harsun ke-er ta hedi nang lason chopon ta hejepon ta ekdom thumai, laso flavor abang longpo. Lasi lalo jo, ahut adak pen ke sangpher karnu, sira karnu ta lason choselam pon nangji pulo, sa ke-er pen ba gakhir sa pen kejun aphan hedi. Tirim rai po hedi, korai korai chomepiklo. Lapen nanglitum aphan che-share pon-iklo jo. Nanglitum jongsi recipe abang hedi, sira karnu, sangpher karnu recipe nangli ning dok pulote like pi-ik tha hedi. Kaprek kaprek recipe abangke nangvanpi thekne thekthe ne chinidetlo. Seta sangpher ke recipe abang nanglitum aphan che-share pon-iklo. Nanglitum ta choselam-ik tha son. Harsun ke-er lason. Ne keselam son selam pon tha, harsun ke-er kejok hedi. Chomepiklo. Thumai po. Lahelo final look ke jo. Lapen video abang ta nangli ning dok pulote like pi noi, comment pi noi. Lapen pini recipe daksi ington-ikpo. Ako mo next recipe le ako chetongthu-iklo nang hedi.